Look at them. Finish? Done? So this is your balanced diet. Have you seen this pie or this chart before? Yeah. Okay, so what does this mean? Can you explain? 5 types of. So we have only 1, 2, 3, 4, 5. So this is just 5 because some of it, the roughages in the water is not included here anymore, right? But this is the 5. So we have meat, fish, eggs, and beef for the protein. But You only like. Ravagette is in the fruit and vegetable. Yeah, so it is also included here. So what I mean is there is the vitamins are here, the roughages are here, and some waters are here. Okay, so it was just mixed. It was not just this pie is not all the 7. Some of the 7 nutrients are in just one group. Okay, so example, this chart presents to you that you just have to eat this amount of protein. What type of food do you need to have a large amount in eating? Where is the carbohydrates there? This one. This is the carbohydrates. And this a little bit of sugar here. Right? So you need to eat a lot of carbohydrates. Why? Why do you have to eat a lot of carbohydrates? For energy, because especially if you are playing basketball, if you are playing football, if you are always carrying anything, you need to eat a lot of carbohydrates. What's next? Fresh fruits and vegetables. What nutrients do you have in your fruits and vegetables? Vitamin, minerals, and Vitamins, you can have minerals there, you can have roughages, right? So you have to eat a lot. But how come you need to eat just a portion of your protein? How come you don't need to eat a lot of protein? Because what is protein for? making new cells Making new cells and for your growth and repairing. Which means if it is for repairing, you don't need to eat a lot of protein because you don't need to repair every time. Right? Though you are growing, but your growing is not exactly that high. So you're just growing gradually. So you're growing just a little bit. And how come food and drinks and high in fat is the most minimal food that you need to eat? Why is it very small? Why is it you need to eat small quantity of fats? How long have to go? How long? Maximum age that will grow. Come again. How long? How long The maximum. The maximum age that of growing? growing. It depends. It still depends because there are some people who are 25, 26 and still growing. Yeah, and especially for the baby. Have you noticed the baby at birth? How big is the baby? It will just be maybe just a little bigger than this, right? But after 1 month of the baby, it will grow twice. The baby will grow twice. On the 3rd month, it will grow 1 1/2 of that height of that weight. So it depends. But your growth will be hampered or will stop most probably at around teenage at your age. You are 17, 18. 15? Oh, 15, 16. So you're almost, most of the growth will stop or will degrade lower down at around 17, 18 or 19. But it's still ของว่าได้เรื่อยๆของว่าได้เรื่อยๆอยู่แล้วได้เรื่อยๆ But sometimes, especially if your family are big or huge, you will still be growing. Especially if your father is big, if your father is tall, if your mother is tall, you will still be growing and growing. Who is the tallest man? What is the height of the tallest man? What is that in feet? I don't know centimeters. 20 Feet. Feet. How do you convert that into feet?
I'm not sure 12 inch ไม่ใช่เท่าไหร่วะ Press up เลย Because the tallest man alive is เข้ม อย่าบอกว่าให้ 8 feet and 8 inches. ใช่ครับ So how do you convert that? ไม่มีเส้น How do you convert that in centimeters? สามข้อ แต่เราสเต็ปของเราอะ ซึ่งน่าจะว่า 160 ไม่1 inch ข้อหนึ่ง Just do the ก็ได้เหรอ106 how much? 160ไม่ถือว่าสูงเด้อแบบเขาเห็นเราเตี้ย171แล้วสวยมากอยากดูสัก170ส่วน168นี่เลยอ๋อ165อีก2เส้น 270. So that is the tallest man. Really? I found it just about to 150 แต่ที่แขนมีชีวิตอยู่หรือเปล่า tallest man 83. Oh, okay, it's 83. It's not 88. อีหรือว่า toilet ประสบการณ์แบบนี้ก็ยังไม่ รู้สึกว่าสูงไม่ดีมาก นิดเดียวเอง ตู้ถูกว่า นะฮะเดี๋ยวไว้นำโชว์ สูงเรีย ทำงานนะโดนช่วงนี้เราไม่ได้ 255. เฮ้ยสื่อใจตัวเอง So he is 255 ขอ centimeters. ลงมาอีกสัก5 เซนได้ไหม ไป มันจะสวยเลยนะน้องมันต้องสูงกว่า ของ นี้ นิ้ว นะ ตัว3 นิ้วเลย คุณไม่แปลกคุณนิ้วให้เลือดต่อนะต่ออีกทีนึง โอ้คนนี้แหละที่เขาเค So ย that is the guy, the tallest. สงสัยต้องส คือ ร้า เรา ง สามเมตร คุณไม่ได้คิดว่า สงสารคนเครื่องนี้หน้าเลยน้องน่ะ เดี๋ยวบ้านเขานี่มีลมแบบนี้ โอ้ยมีตรงคอขาดตายนะ มันก็ว่าบ้านมันสูงด้วยดิ ที่เนสโกอันนี้คือโยในเท้าเลย สูงขนาดนี้ ทำไมต้องแรงวะ รับน้ำหนักตัวนี้ไม่ไหว สูงเท่าไหร่นะเนี่ยยักษ์เลยไม่ยอมตอบ ที่เดียวนี่สิ เราไม่ได้สงสารเขาเลยเขารักมากตัวเองแล้วอ่ะ แต่เขาไม่ใหญ่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า จะอิ่มนะตอนนี้สูงเท่าไหร่นะเด็กถ้าเราตอบไปนะ นี่เอาไม่ทำอะไรเลย จริงเหรอ ใช่ he has the stated guilty because he cannot He cannot walk properly anymore. why Because of his bone, because he is very tall, his bone is very fragile. It can break easily. จะว่าเขาต้องกินไปใช่ไหม ไม่รู้ที่น้ำหนักมันต้องเยอะด้วยบอก น้องสารอ่ะ ไม่ก็ถึงมันไม่ยาวเลยแต่แต่ได้น้ำหนักได้เลย ดูขาด I think he's still young. งง คือเหมือนเป็นคนบ้าอะไร He is เพราะแบบ20 years old no, December 1982. 1982ประมาณ12ไม่ใช่ 12 years old. ก็27ก็ใช่ไหมอะไรนะ19 Still young. ก็ของแม่ So the problem with him, why he is using a cane, is because his bone is very fragile. It can break easily. If you're gonna kick his legs, he's gonna fall. He's gonna break the legs. That's the Sean problem. is 32 33? So you know 32. เชิญแอนด์ 32.
Why is it like that? แสดงว่าอายุน้อย Because that is also a problem in the hormones. That is what we call as gigantism. Gigantism. What does gigantism means? From the giant, or the giant. So it makes you giant. And if you are very small, what are you now? What do you call that in science? That is what we call as dwarfism. You still can take 5 small if you do. Yes, I can. เหมือนที่ไหนพี่เชิญหรือเปล่าพี่เชิญ Huh? And every people that very close, they has this disease, right? No, not they will pass this disease to their sons and everything, or daughters. No, it depends because if, for example, for him, I think he cannot have a son anymore because he has a problem with his body already. So he cannot have sex. So it will be difficult for him. Like? ปายบอกว่า This is not the smallest, but he's still a child. But เด็กบอก เฮ้ยแก่แล้วนี่ dwarfism is you can pass this to your son, to your daughter. It's a very big problem. So if you have are there dwarfs here in เอาไป Thailand? ตรงนี้นี่อ๋อไม่ใช่ Have you seen small people here? I have seen like about small people speak. คืออันนี้เขาเป็นโรคอะไรอะโรคโต เรียกเขาแม่เขาไม่มีไม่เอาเลย So here he is, and this is the smallest man in the world. ว่าเป็นการตามเดินเลย เงยเธอเลยอ่ะ And he is old. เดินมาเลย เปล่ายิงล้อใต้แม่ฝั่งมาเลยไม่ต้องมายิงล้อฝั่งเรายิงล้อ He is old. Seems like he's around 70, 80, right? ได้ม้าผมเหรอ So he is before that was the one that I showed you is the tallest man alive now. This is the tallest man who is dead already, but the tallest man before. Look at that. That is 8'9". 8'9" is around 300 centimeters. And the shortest one is just 2 feet. So one around this one. น่ารัก And he is old. See? This one is alive until now. โอ้โหรองเท้า They are best friends. อ้าวอุ้ยทำตัวตัวเล็กก็ดีนี่เองเอาเรื่องว่ะ Oh, these are the 4. ตัวเล็กก็ใจใหญ่ตัวใหญ่ It's even 8'11". 8'11". Anyway, น่าสงสารพวกนี้นะ Chinese. Oh, you can run at the shoes. เอาไปนอนรองเท้าได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย น่าสงสารนะเฮ้ยแม่อายุ18 Smallest girl. But they have problems, especially the gigantism. They have problem in moving. They cannot move properly anymore. So what is starvation? Starvation is what's in your homework? ไม่มีผมว่า Starvation. มีแบบ นี่เดี๋ยวกูขึ้นมาเนี่ย Me? Starvation is a severe reduction in vitamin, nutrients, and energy intake. In which starvation happens when there are
very poor, in some poor countries where there are no food. Poor people who have no food to eat, they are starving. Starving is just like being hungry. But starvation is much worse than being hungry. If let's say you are hungry now, right? But you can eat outside. But starvation is you are hungry but there's still no food to eat. That is starvation. The term inanition refers to the symptoms and effect of starvation. It can, in case of starvation, the body tends to feed on its own self. This is the reason why people who are not eating are getting very thin, because the body is tending to feed on its own self. The body is eating its own flesh. Because the body needs food, the body needs energy, right? And there's no food intake, so the body is eating the flesh inside, eating the fats that is remaining, eating the muscles. That's why you can see people who are just bones and skin and bones. There's no fats anymore. When the glucose level is decreased, in the body, the liver breaks down fat to discard for energy. So, glucose is important, right? For energy. But if you don't eat, what happens? The liver will break down the fat. So that's why the fats that you have, or if we will not eat for 1 month, we will be very thin, will be very sexy. Because his body will be eating on his fats. So that he can still be alive, he can still move, because there will be no more energy if there is no more sugar. And fats can be used as energy. Do you understand? Do you get it? We're almost finished, so we can do our experiments. Are you copying? Is the anti-safety biology? It's not hard, as long as, for me, biology has more of vocabulary that you need to understand. If you understand the vocabulary in biology, you can connect everything. For example, this one, starvation, carbohydrate. If you all know these things, it's easy. Starvation is like someone very hungry and outside here, but it doesn't have any food. You are very hungry. It's just like hungry. But you are hungry here, but you cannot find any food anymore. You cannot eat because you're poor or there's no food around. But hungry is, if you're hungry, you will go to the canteen that is hungry and you will eat there, right? But starvation is there's no food that you can eat anymore. And you have to remember this experiment, all the tests, 3 types of tests, because this will always come out in IGCSE exam. This experiment that we will have. Which paper that we have? 1, 3, and 6. 6 is experiment. 6 is experiment, but the exam is not, for this test, is not just for experiment. It will ask you the results in paper 3 and paper 1 also. So it's not just in paper 6. So you should be familiar with it. Okay? What? Are you ready for the exam? For IGCSE? Actually, biology is easy as long as you want to learn. Because biology is exciting also, right? Because you want to sleep. No. Alive. Oh, you're sleeping. See? Teacher, I want to play some movie. You want to play some? Sorry. What is obesity?
Now this one. Very fat people. Very fat. So, fat and obese is not the same. Obese. มันไส้ But I think It is the Obese. the opposite of being starved or starvation. It is eating too much of every nutrient, especially carbohydrates and fat. So you always eat and eat and eat. yeah. And when once you are over your weight, that is now obesity. Because our body has we do have a body mass. Do you know the body mass index? Body mass index. Mass. This is used in science by doctors, by scientists. This is to know if what is your height right now. About 162. Oh, let's say 160 centimeter. What weight should you have to have a normal weight? 0 So that is body mass. 50. Obesity doesn't strike alone, it brings with it several other diseases. So if you are obese, you will have problems with diseases. You can have heart problems, you can have liver problems, kidney problems, and everything. To prevent obesity, you have to control the carbohydrates and fat intake. มันมีนมกินลูกเขา ที่ว่ามันรู้หรอก เป็นนมไอ้เนี่ยอร่อยเลยพวกเวลากินเป็น นี่กินนมเป็นกระสุน มันกล่องแบบมันกล่องแบบ Can you see? หญ้าสีเขียวแล้วเป็นหัวไหลน่ะ Can you really use it like now? For me, I am 5'6". So 5'6". My weight should be my weight is my weight. 5 6 like Yeah, I Google. Half feet in can ของกู fancy. น้ำหนักกูธรรมดา Because BMI is using feet, not น้ำหนัก centimeters. เขาอ้วนจะ39 I am 5'6", so maybe you are 5'4". 5 4อะไรเชื่อไม่ใช่ 5 feet and 4 inches. How So maybe it's around this one. You are here. Because it's not half C, it's 5'5". It's not half C. It is And different. what weight should be? Feet and inches. And what? What weight should be? น้ำหนักประมาณ50 The normal weight is if you are in the green. Overweight if you are in the yellow. Obesity if you are now in orange. But extreme obesity, that is red. So normal is green. ไม้เปลี่ยน 23 ปิด กิโลไม่ใช่กิโลกรัมนะไม่ใช่อ๋อ ออกมาไม่ได้ปิดกิโลกรัม กูจะดูโอเวอร์เวทเปล่าเลย โอ้ยอยู่แล้วชิ้นต่อ รู้อยู่จะโอเวอร์ได้ไงโอเวอร์ได้ไง ตองมึงไม่มีทางเขาเวทได้แน่ คือ40 ก็มึง มึ ส่ง งมีอยู่แค่เนี้ย ก็มึงส่งกูอ้วนส่งกูไปกูไปกูโคตรเกลียดเลยคนที่ร้านมึงก็ไม่ได้อ้วนมึงไม่ได้อ้วนมึงไม่ได้หนักเลย This is the age, I think.ใส่หมด แล้วถ้าน้ำหนักขึ้นไม่ได้แปลว่าอ้วน Sure, I just understand. มันขึ้นมา7 โลอ่ะ What? 7 โลเองมึง What the number ขึ้นมา9 โล Yeah, I'm thinking, I'm studying. Oh, this is the height. What? 10 โล มึงเกินคนละหมด 5 feet. 7 8 9 10 11 โลค่ะ คือต้องออกกำลังกายเหมือนในหนังออกกำลังกายจนตายอ่ะ 160. เราไม่ได้ออกกำลังกายจนตายเนี่ยคือมา8 กิโลอ่ะ Okay, where are you now? What is your height, do you think? เร็วถึง180ป่ะ น้ำเกิด ทำไงวะ This one, right? ใจ 5'11". 5'11" is too high. สูง I think you are just say you're 5'9". เป็นอะไรของร่างกูร่าง Because I am 5'6". You're 5'9". What's your weight? 20 pounds. ก็ผอม ขวดแรกผมพูดแล้วคนแรกที่ผมจะเริ่ม 79 แล้วมันใช้มือมาพูด So this is quite โห normal. หน้าแก่ So from 18 to 24, that is normal. โอ้ย วีมึงพูดมึงเคยพูดกับกู Do you understand? So your weight now in
in your height is normal. จำได้ว่า What is your height? ก็ไม่ Google เห็น it. ที่ชอบ67เขาบอกChange this into this. ได้มูล But 5'11 is too high. It's very 5'11 is มึงจะได้รู้สึกไงผู้หญิงได้ยินคำเนี้ยมันรู้สึกไง It's 5'11. Yes เออ If ไม่ 5'11. เคยพูดออกมาใช่ไหม อะไรวะ ก็เคย อยู่ไหนแม่ คุณบอก Okay, this one and 75. โมเนี่ยเราหน้าแก่ This one. 178 วันโตไว้หน้าแก่เลย This one is the if you are from 14 to 18, so you are under the เร็ว blue. นี้ได้แล้ว If you are 18 to 24, you are under the green. So if you are from 25 to 29, you are not this. ใช่ ไม่เอาไม่เอา เกือบ แซวกู Overweight. ไม่ Yes. รู้ว่าตอนนี้เราจะกิน เอ้ยแล้วกูอ่ะใช่ไหม So you are what are you now? What's your weight? จะกิน1 วันมื้อเดียวจะได้เปลืองไม่เปลืองเลยไม่มันจะได้ไม่เปลืองแบบจะได้เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้า กิโลอะ คนจริงมื้อเช้าต้องกินสลัดแล้วมื้อเย็น โอ้โหชัดเจน Oh, so here, so you are underweight. You need to eat more. Tom, where are you? บอก Hi. 48เลย วันนั้นเนี่ยที่4 5ฟาร์นิเชอร์ Ah? 100. กูอันเดอร์เวท เจ็บ Here. ไม่ค่อยแดด Here. เราไม่เคยแต่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยno Kilo talay. มันเลยก็เงี้ยเนาะ Kilo. Oh, let's say hasik. You are underweight. 50 Hasik, you are underweight. Hasik,ใช่ไหม เขาจะบอก You need to eat more. บอกว่าโอเวอร์เวท อ้าวเฮีย 163. And then hasik. Oh, that's normal. ไม่ได้ไงวันนั้นเนี่ย65นะอ้าวไม่ถึง 165 okay, 165. 3เลย 165 hasik. Oh, you are underweight. You need to eat more. Because you will easily get sick. แค่นี้ก็ That's the ใส่ problem. เสื้อผ้าไม่เอาไม่ได้แล้ว นี่ห่างกัน That's the problem with thighs. Because you always think that I am fat. ไม่มีแล้วมันแก้ไม่ออกอ่ะพี่เชื่อเวลา Because your face is fat and body is not fat. ร้านเกียร์ไอสมาแล้วมันไม่มีแก้มอ่ะ Yes, but still you are underweight. This is used มันเกงที่ internationally. ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย You are so what do you call this? You are so conscious on your เรา weight. ชอบของเด็กกินตัวที่บ้าน Look at Win. He is handsome even though he is big. พี่เชื่อว่าไป หนักอะไร โชว์ หนักอะไร รู้สึกที่ว่า Look at Fat. She is pretty. Oh, even though she is not fat.ใช่ไหม? Oh, sexy. Just a little bit. สับตู ผู้ชายปากหมา So you know starvation, ออกไปตาย obesity. รู้เลย พี่เชื่อเลยไว้ เอาไม่ได้เขาอันเดอร์เวท ไม่เรียนต่ออย่างเดียว Name is underweight. You need to eat more. เออ